Корнюхын зосоо харанхы барагар, уйдхартай зандаа удаан байгаагүй. Дайнай жэлнүүдтэ мүн олзо бэдэржэ зобохо үедөө тэрэ эсэгэһээ холо ябажа дадаһан байгаа. Тиин мүнөө ямаршье зоболонгүйгөөр тэрээнээ мартажа захалба. Ердөө уйдаха, гашуудаха забдаа сүлөөшье гэжэ балай байгаагүйл даа. Бүхы ажахы гээшэнь далан задагай. Үнеэниинь һэрхигэр хүйтэн сарай соо байдаг түлеэниинь дууһашанхай. Семёновтанай орхиһон тэрэ һүүлшын морин бүришье хүлһөө буушанхай. Городто үшөө нэгэ гүү худалдажа абаһаниинь болоо. Тэрээгүй һаа хэды зобохо байгаа гээшэб. Хулагша гүү тоног зэбсэгтэнь худалдажа абахадаа, олоһон олзоёо бултыень гаргашалһан юм. Мүнөө ямар зөөрөөр ажахыгаа бодхоохоб. Иимэ хэсүү бодолдо эзэлэгдэһэн Корнюха хур саһан болошоһон хото хорёон соогуураа гэшхэлнэ. Үмхиршэһэн гаднаг гасууе гараараа хүдэлгөөд абана. Хэрэгтэй хэрэггүй юумэндэ уур сухалаа хүрэнэ. Нэгэ арга хурга бэдэрээгүйдэ болигдоо. Теэд Игнат ахань абяа аниргүй, юушье дуугарнагүй. Саашаа хайшан гэхэ, юу хэхэ тухайгаа балай һанаата болоногүй янзатай. Урданшье гэрэй ажахыда тиимэ һүбэлгэн бэрхэ бэшэ юм һэн, харин мүнөө эсэгэеэ хүдөөлүүлээд байхадаа, бүришье һаа хужуун болошонхой. Зүгөөр гэр доторойнгоо байдалые аба эжынгээ байхада ямараар байлгадаг һэм, тэрээн шэнгеэр байлгаха гэжэ аһан шадалаараа оролдоно. Олзо бэдэржэ, холын газар дайдаар ябахадаа Игнатшье, Корнюхашье, Максимкашье гансахан һахалаа хюһаа бэшэ, мүн тамхи татажа һураа һэн. Тэндэ ябахадаа Игнат дурагүйлхэжэ, элдэб эсын ааша гаргадаггүй һэн. Харин эсэгэеэ хүдөөлүүлһэнэйнгээ һүүлээр тэрэ аршуултай тамхияа гаргажа, пеэшэн руугаа адхажархёо бэлэй. Тиихэдэнь Корнюха урдаһаань юушье хэлэнгүй, арбан шүдэй хам байгаа һэн. Харин һая бэеэ барижа шадабагүй. Ой түлеэндэ ошоод, гэдэһээ үлдэжэ ерэһэн Корнюха бурхандаа хэрээһэлжэ мүргэнгүй эдеэлхээ һууба ха юм. Игнат нюдөө үзүүрлэн дошхоржо: «Эшэхээ мэдэхэгүй! Хайшаа тэгүүлбэш, гара эндэһээ!» — гэжэ зандараа һэн. Корнюха аягүйрхэнгээр энеэбхилээд, столһоо бодожо, бурхандаа хэрээһэлэн зальбараад, дахяад столдо ошожо һуугаад.